ជាបន្តទៅសូមនិមន្តព្រះថេរានុថេរៈគ្រប់ព្រះអង្គនិងសូមជើញញាតិញោមទាំងអស់គ្នាស្ដាប់ព្រះធម៌ពេលព្រឹកបើដើម្បីបានជាធម្មទានគ្រប់ព្រះអង្គគ្រប់គ្នាអនុមោទនីអ្នកមកថុរតនតយសៈខ្ញុំព្រះករុណាសូម លោកហថានមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះគុណព្រះរតនៈទាំងបីគុណព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធគុណព្រះធម៌គុណព្រះសង្ឃដោយសេចក្តីគោរពនិងដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាសូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះថេរានុថេរៈគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គសូមចម្រើនពរញាតិញោមទាំងអស់គ្នាដែលបាន ចូលមកស្ដាប់ពធក្នុងវេលាព្រឹកនេះទាំងនៅប្រទេសអូស្ត្រាលីទាំងនៅប្រទេសកម្ប៊ូជានិងនៅសហរដ្ឋអាមេរិកបងព្រឹកនេះទាំងណាឡើយអាចស្ដាប់បានហើយសម្លេងបងសម្រាប់នេះម៉ោង10 ម៉ោង 10:22 នាទីព្រឹកនៅ ទីក្រុងព្រីស្បិនប្រទេសអូស្ត្រាលីប៉ុណ្ណាហើយនៅខាងស៊ីដនីខេនបារ៉ាខាងមែលប៊នហ្នឹងម៉ោង11:22នាទីហើយបងខុសគ្នាមួយម៉ោងនៅប្រទេសកម្ពុជាម៉ោង7:22នាទីព្រឹកបងនៅខាងមារីសតាខេនសាអាមេរិកហ្នឹងម៉ោង6:22នាទីល្ងាចនៅខាងអារីโซណាម៉ោង5:22នាទីល្ងាច ខាងចរចាម៉ោង4:22នាទីល្ងាចខាងចរចាអនៅខាងអង់គ្លេសវយ៉ានិងខាងឡុងពេចម៉ោង4:22នាទីល្ងាចខាងចរចាម៉ោង7:22នាទីយប់វេលាព្រឹកនេះស្ថិតនៅក្នុងថ្ងៃ11កើតណាខែមិគសេឆ្នាំជូត ទោសៈពុទ្ធសករាជ2564ត្រូវនឹងថ្ងៃប្រហ័សទី26ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ2020បងណាច្បាស់ហើយលោកគ្រូអរគុណច្រើនមកអិនណាអ្នករើល ពូសម្រាប់ហើយនៅណាឡើងនឹងសុខទុកយ៉ាងណាដែរទាំងអស់គ្នានឹងអញ្ចឹងវេលាព្រឹកនេះខ្ញុំប្រកាសណាអាត្មាភាពនឹងបានអរតនេប្រធមមកសំដែងដើម្បីបានជាធម្មទានជាបុណ្យសម្រាប់ខ្លួនឯងផងសម្រាប់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទបានចូលមកស្ដាប់បានបុណ្យផង ហើយក៏រួមចំណែកគ្នាក្នុងការផ្សព្វផ្សាយពុទ្ធសាសនាទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងណាញាតិញោមណានឹងទាំងគុណចាស់គ្រប់ព្រះអង្គទាំងញាតិញោមគ្រប់គ្នាដែលបានចូលមកស្ដាប់ពធរយើងរួមចំណែកក្នុងការផ្សព្វផ្សាយពុទ្ធសាសនាទាំងអស់គ្នាណាយើងនៅនឹងផ្ទះក៏អាចចូលរួមផ្សព្វផ្សាយពុទ្ធសាសនាបាននៅនឹងវត្ត ក៏ដោយនៅទីណាក៏ដោយសំខាន់គឺយើងព្យាយាមគោរពព្រះពុទ្ធពធប្រសង គោរពនៅសេចក្តីមិនប្រមាទគោរពនៅការសិក្សាសិលសមាធិបញ្ញាគោរពនៅការប្រតិសន្ធារៈចំពោះភ្ញៀវនឹងសតើជាធម៌ដែលនាំឲ្យព្រះពុទ្ធសាសនារុងរឿងចម្រើនហើយយើង ណាស្ដាប់ប្រធោដោយសេចក្តីគោរពសិក្សាប្រធោដោយសេចក្តីគោរពពិចារណាធោដោយសេចក្តីគោរពប្រតិបត្តិធោដោយសេចក្តីគោរពប្រតិបត្តិធោដោយសេចក្តីគោរពក៏ឈ្មោះថាញ៉ាំងពុទ្ធសាសនាឲ្យរងរឿងដូចគ្នាណានឹងគឺយើងអាចរួមចំណែកក្នុងការផ្សព្វផ្សាយពុទ្ធសាសនាគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គគ្រប់គ្រប់គ្នាណា សូមអស្ចារ្យថ្ងៃនេះកម្ដៅមើលទៅដូចជាខ្ពស់អញ្ចឹង iPad ហ្នឹងដូចជាមិនសូវទុកចិត្តដែរអ្នកណា iPad ហ្នឹងដូចជា
đào chẳng bị chọn lột á chẳng còn chắc nhận nhôm sẽ đáp ấy cho ba mình cho ba giờ nãy chăm chui prap phong thì đời xa tại bài nhà cầm tàu kháng anh ấy tôi chỉ phải phẩm bay đó ở tận đó sam sập thì bộ phải phẩm bay bộ là ngay chẳng đáp cho ba mình cho ba giờ nãy chăm chui chui prap phong á con á nông nghiệp được nhóm cả nhà tham hiệp Aratene và thô mô sầm đáy nông nông Etha sâu nè xe bình tú đo chừng thò nè Etha Etha sâu nè Etha sâu mình Et để Etha sâu chia bờ sâu tì bay nông nông nè nông môn đời chiều vẹt nông cái pi an quật ra này cái pan chả cả này ba thế nè bài đọt lệ xe sập bún tầm po cao sập pram nè còn cha nhận nhóm sẽ đạp vào đồng tiết nếu không kiểm pi an quật ra này cái pan chả cả này ba bài đọt hè xe sập bún tầm po cao sập pram bờ sốt miền chmo tha ít hạ sốt chia bờ sốt tì bấy tổng đài nhập đi tổng bộ cao sập pram là tổng bộ cao sập bổng bay miền miền buôn tổng bộ thì anh miền buôn tổng bộ anh nè now what work cột ta chết đuổi hai lục ru oh chết đuổi hai chà lòng khe đập pi nè anh oh chà lòng môn sờ la bờ lây nâng vô là chếp covid tao nam rồi tê bảo tạm tết chân nam đi nhầm nà thamá trừ phơi cái thèn cho sọc khmer đầm bay bằng hơi sờ la bẩn lây cùng với chụp bẹ kê vấn đề lâu ăn bàn tử cái thèn cầm bàn phơi tờ sọc khmer cầm bàn tử lâu sờ la bẩn lây chắp đâm bật to sôn rùa bẹ đã tam hồi chia ngay nâng bật cái bạch bật ấy em ta bật to từ bật cờ rô chắp bị đàn liệp thân ấy cứ hơi ấy nè tập phơi hơi hơi cứ ơi sang đi này nè ơi sang đi này nè mình bạch tần chlong của bạn đây chăm pe chăm na tàu sọc mẹ chăm chlong của bạn đây kiện bớt sang pra thọ mà đa tới đến nè nhiệt nhom bạn bòn là hơi chăng con cha nhiệt nhom tam đan sđap bớt sâu nâng từng ăn từng ăn khné nhom cả nà tham phiệp riệp rọp sạch cái đấy tàu tam lồng đập khi đồng ít hạ sâu tỉ bay nè bay đã lấy xe sập bốn chắp bị tổng phố cao sập pram đó tổng phố cao sập bổng bay nhầm nát mà địa rộp sẽ cái đây tổ tam bay đã nâng hai trăm a tha tỉ bay tam cao rồi còn cha nhận nhầm miền bay đã ấy ai bay mà tam bàn á ai bay tam bàn cái này sẽ cái đây khẳng đam khi đồng can đó anh tha bên được cả sẽ thầy cho từ cơ Presama Samput lúc cho từ đó là hai bàn grab file bằng cơm pre làm bên bậc phi hay còn quay được non ti đã xong cua lúc hà na tháp bên này cả sẽ thấy anh quay non ti đã xong cua hay pre làm bên bậc phi pro ăn bàn tra bậc phụ đề ca từ căn hà na tháp bên này cả sẽ thấy thả và nếu cái hấp ở đấy thô pram giang chia tì bà thân à chia tì trẻ ô chia tì gọp chết rô bàn đôi gồm rô khăn lô mà nè gà hạp bật đấy thua pram giang tờ à vầy khá tì muối cứ ả dụ chia tì bà thân à chia tì trẻ ô chia tì gọp chết rô bàn đôi gồm rô khăn lô tì pi văn nạ cứ bô sầm bol chia tì bà thân à chia tì trẻ ô chia tì gọp chết rô bàn đôi gồm rô khăn lô tì bay sọc hạ cứ sạch đầy sọc nè sẽ đầy sóc chỉ ti bờ thân á chỉ ti trẻ o chỉ ti cọp chết rô ban đôi cầm rô khổng lồ ti buôn vô sạ chỉ ti bờ thân á chỉ ti trẻ o chỉ ti cọp chết rô ban đôi cầm rô khổng lồ ti pram sathan su chỉ ti trẻ o chỉ ti bờ thân á chỉ ti cọp chết rô ban đôi cầm rô khổng lồ mà nia cái hấp bật đấy thua pram giang này anh chỉ ti bờ thân á chỉ ti trẻ o chỉ ti cọp chết rô ban đôi cầm rô khổng lồ mình nghe cái hấp bật đấy, tật tha quất mình ban tra, nè tật tha quất mình ban pull, rước con tật tha quất mình ban tra nửa thua, đây chỉ ti tre o, chỉ ti bật na,
tí có chết rô ban đời cũng rõ nông lô tiếng pram nô thả ban đời ca bòn sron rư ban đời ca prát thana tê đấy con cha nhận nhôm sạp ở toàn hay chăm sạp nhôm nà thma thả thị bài mùi mùi tiền và ông tra tha tà tha quốc mình ban pol mình ban phẩm đây mình ban tra nào thua đại chỉ tì tre chỉ tì vật na chỉ tì tre o chỉ tì cọp chết rốt ban đây cũng rót non lốt chẳng pram nốt thà ban mô đại ca bẩn sơn rứ cọp ban mô đại ca prát thana tì nâng tụp po cao sấp pram để bây giờ lấy xe sấp buồn cho đó tụp po cao sấp bầm muối và ông tra thà mà nia cả hấp ở đây nè bờ ca ban nơi thô chẳng pram giang nọ vậy đó thô tầm pram giang nữa ná, nè, bà ca ban là thô tầm pram giang nữa nè, đòi ca prát na, đòi ca bòn sơn, đòi ca prát na, nâng miền hơi, cái này còn chân nhân nhau tại toán á, để bà ông tra tham này cả hạ bật đấy, bà ca ban đầu thô, đây chỉ ti prát na, chỉ ti tri o, chỉ ti cọp chất tầm pram giang nữa nè, ban đòi ca prát na, ban đòi ca bòn sơn, ban đòi ca prát na, ban đòi ca buông xuống nâng miền hơi nâng miền hơi bộ quân na mui khăn lộn đi ai nhang bộ quân na ỏi sạp sồn bản nè ai nhang bộ quân na ỏi sạp sồn bản nè bán bộ ông trung sồn đai phần to pi hẹt bạch chay để nó bạch bản bộ ông sồn đai phần to tiệt tham nữa cả hạp ở đây à đây giờ sao vậy chuyện này bật na nơi ở dụ mình cú đầm bay bẩn sơn, rư tre on đang ở dụ, rư pro hết nơi ở dụ lai, mà nếu cái hấp ở đấy, bật ti, pro predator đầm bay ban đâu ở dụ, đây là đây giờ sao vậy, chỉ nên bật thanh nào ở dụ, cập bay pro ti bắt, tu bắt hà, bật đấy bật ti, miên kí để ra pro predator đầm bay ban đâu ở dụ, à đây giờ sao vậy nó, ban pro ti bắt hơi proprietor đầm bay ban nào ở dụ nô, nè proprietor đầm bay ban nào ở dụ nô, ở đây giờ sao vậy trên này ban nào ở dụ trực tiếp, rứ có ban nào ở dụ chia được bao mà nô, mà nếu cả hai bên đây, ở đây giờ sao vậy trên này bật na nơi po sầm bẩn, mình cua đầm bay bẩn sơn, rứ treo on đồng po sầm bẩn, rứ pro hết nơi po sầm bẩn nô tê, mà nếu cả hai bên đây bật ti proprietor đầm bay ban ở po sầm bồn đây là đây sao vậy chỉ nè prathana ở po sầm bồn cập bay prati bát tu bát hà và đây bát tia miên đầm đá miên kia để ra proprietor đầm bay ban ở po sầm bồn đây là đây sao vậy nốt ban prati bát hơi proprietor đầm bay ban ở po sầm bồn nốt mền đây sao vậy nốt ban po sầm bồn để trực tiếp rư cập po sầm bồn chia được bao mà nốt nè năng cứ đâu không tụm po cài cài sập phẩm muối nữa thì cài sập phẩm muối năng ông đại tiệt tôn chụp muối năng cái đệ bát tia để nó về ban po sầm bò năng nè hai ban cho đâu tụm po cài sập phẩm pel ông tụm đại tham anh yêu cái hấp bát đấy à đây giờ sao vậy chuyện này bát na nơi sẽ cái đây sóc mình cua đầm bay bòn sơn rư bát rư tre o năng sẽ cái đây sóc rứa cỏ pro hết tới cái đây sọ nốt tê mà nếu cái hạt bạch đây bạch predator đầm bay ban đâu sẽ cái đây sọc đây ở đây giờ sao vậy chuyện này bạch na đâu sẽ cái đây sọc cập bay pro thì bắt tôi bắt hà bạch đây bạch tia miên đầm na bạch predator chiếc miên kia để ra bạch predator đầm bay ban đâu sẽ cái đây sọc ở đây giờ sao vậy nốt ban pro thì bắt hơi bạch predator ban đâu sẽ cái đây sọ nó mềm à đây giờ sao vậy nốt ban sẽ cái đây sóc chia được bao tiếp rứa cổ ban sẽ cái đây sóc chia được bao mình đủ nè mình nhớ cái hấp ở đây bơ à đây giờ sao vậy chuyện này bật na nơi vô sa mình cập bay bòn sơn rứa bật rứa tre o nâng vô sa rứa cổ pro hết để vô sa nó tê mình nhớ cái hấp ở đây bật đây bật tia bật predator đầm bay ban nội vô sa đây là đây giờ sao vậy chuyện này bật na nội vô sa cập bay prati bát tu bát hà bát đây bát tia miên kê để ra bát predator đầm bay ban nội vô sa à đây giờ sao vậy nó ban prati bát hơi bát predator đầm bay ban nội vô sa nó mềm nè à đây giờ sao vậy nó ban nội vô sa chia được bao tiếp rứa có ban nội vô chia được bao mình đủ
nà mà nếu cả hấp bậc đấy bậc đấy bờ ở đây giờ sao vậy chừng nếu bậc thanh nó than su mình cua đầm bay bòn sầm rư bậc thanh rư treo o nâng than su rư có pro hết để than su nó tê anh ấy cứ tụm po cao sấp bẩn đấy ai bàn chỗ đó tụm po cao sấp bẩn bay đấy bây giờ lấy xe sấp buồn nắng và ông trang tham nếu cả hấp bậc đấy bậc đấy bậc tia và Predator đồng bay ban nơi Stan Su đây là ra sao vậy chuyện này bật nano Stan Su cập bay Predator bắt tôi bắt thả và đây bật tia miên kia để ra và Predator đồng bay ban nơi Stan Su ở đây sao vậy nó ban Predator bắt hơi và Predator đồng bay ban nơi Stan Su nó mềm ở đây sao vậy nó ban tổ kết nóng Stan Su ai khẳng chong Predator nắng và ông sầm đai thả nẹp prai chẳng lại tay sơ sơ nơi sạch đầy mân phẩm mát khả nông bó nhạc kỳ rìa vật thọc tàng lại bố ca bà thân nơi sạch đầy trẻ ô cư ai dụ bố sầm bốl dô xa kết tế sắp sư thàn xu trò cô lạc bông kủ đón lơ lốc to to tử nẹ prai mình miên sạch đầy phẩm mát rô mênh ban sầm rách nơi bà dội tiếng phí bà kà cứ bà dòi bà chụp bọn đi mùi bà dòi khả nông bà đà lộ mùi bà dòi khả nông bà đà lộ mùi nè miên bà nha để hào tha bẩn đất bà bà nâu bà dòi ní cứ chia sẽ cái đây này ít hạ sốt tì bấy bà đòi lấy xe sập buôn tùm bố cao sập pram bà tùm bố cao sập bẩm bây nhóm nà thma bố tiếng sông bà chọp lên đằng ạ bây chọc trong thả bây chọc trong kia tha chồng cõi đập ông trong sầm đai thả nẹp prai tàng lái tên sơ sơ nơ sẽ cái đây mình bảo mát khăn ông bó nhạc kê để giá bà thọ tàng lái bố ca bà thân na nơ sẽ cái đây trời ố bố bà thân na nơ sẽ cái đây trời ố cư ở dụ bố sầm bố nà dô xa kết tử sáp sơ thàn xu nâng trở cô bố đó là lớp to to tử đó là lớp to to tử nè prai mình miễn sẽ cái đây bảo mát rồi mình bán sầm rách nó bảo dối tiếng phí cứ bảo dối khăn nông bạch chụp bọn này mùi bảo dối khăn nông bạch lộ mùi nè miễn prai nha để hào thả bẩn đất bảo bán nó bảo dối nâng nâng cứ sẽ cái đây khăn chông nó khăn nông ít thả sô tì bấy bảy đó lấy xe sập bốn tùm bố cao sập pram đó tùm bố cao sập bẩm bầy miễn bốn tùm bố đến buôn tập bộ nè chẳng còn cha nhiệt nhôm sẽ đạp mơ lọ thì cái đây bật na trời ca cái đây trong ba nó bò và thôi chuồn dương cứ tan tiệm miên thom mà đa hơi ấy cái nông bột sôi nếp bò ăn sầm đan tiệm tôn đòi bảy hà đại diện tiệt đôi bảy sáu ta ấy chè đau để bật na trong ba nó ở dụ trong ba nó bò sầm bò trong ba nó sẽ cái đây sóc trong ban nội vô trong ban tổ cát thàn su ấy nâng nè nè ngay mình cua bon san mình cua bật na tê pro ấy pro hết để nom ơi ban nơi thoa tầng on nó cứ miên dương khom sang nó hết nó tới ban sầm rải hơi đây mình chạm bạch bon san buông xuống ấy tê đến nè còn cha nhận nhóm sẽ đạp toán á cái nâng nè nè để cho chất bật na cho chất bon san cho chất buông xuống ấy nâng nè nàng ấy dân trời bị cha là na dân trời sẽ đạp hay bị cha là na bàn yul đầm bay lẽ băng đầu cụp đất khóc lẽ băng đầu ca cất khóc lẽ băng ca bật na khóc lẽ băng ca bật bật khóc đầu bắc luôn ai bàn mo chỉ ca bật bật trời ở miền hết hoa để cua chưa cua cành vô bàn cầm oi che để chưa to to khnề ấy nông nè tìm môi cứ ở dụ nè อายุได้จิตีปัทนาจิตีเตรียอจิตีครบเจ็ดได้จีระบอมนุหรือไม่ก็จีระบอเตียวนาหรือก็จีระบอพรหมมาอย่างเดิมแต่ขนมตีนี้คือได้จีระบอมนุหรือก็จีระบอเตียวนาเด่นกระฐานสู้กระฐานสู้แต่ยังไอ้ยีฐานสู้นั่นคือดาวพรหมมาโลกนั่นเตียนเนาะมันจมพัวแต่ปุ่เตียวนาเด่นก็ได้จังกาบ้านเราอายุจีระบอมนุเนี่ยอายุระบอมนุได้จิตีปัทนาจิตีตรีอ้อยจิตีกบเจ็ดคนจะเห็นโยม
ai vô ban hay nè ná chong rô nơ đại ca miền là dục khlây miền thế ăn miền là ná chong rô nơ miền là dục khlây thế cứ chong rô nơ miền là dục vên hay vên nó có mình vên lơ bi à dục khai bê đẻ vên trem tè à dục khai rồi có lơ bi à dục khai thì tôi chẳng tờ nè đối xử mai bà ông quân bị chuôn nơi chấn bà ông cho một trạc đăng nó cứ mình nói mẹ dục khai mà rồi chứ nằm nè chấn bà thân rô nơ ban à dục chỉ tiêu bà thân chỉ tiêu cốc chết ở lơ bi à dục khai có lơ tịch tuổi rồi còn trem à dục khai rồi còn cho bi à dục khai có mà dục khai có tịch tuổi chẳng tử nè chấn ca rô nơ đòi miền à dục về miền à dục yên du đấy nè bà ông trung sầm đài hai thà ca miền à dục về nít mình men ban mô để ca bòn sơn mình men ban mô để ca buông suông mình men ban mô để ca bà thân mình men ban mô để ca xong mỏng vo co ẩm pi bộ quân nam mùi tê chẳng á mình men ban mô đời ca xong một vo co ẩm pi ạ mình nô ẩm pi tiêu ta ẩm pi nè ta ẩm pi pri phnom krom thmo ẩm pi ấy chết đây nè muối có mình men ban mô đời ca buông xuông vật thổ xạ xịt na nâu lơ lộn đi hay ban sầm rạnh nơi ở dụ về nâng thế ở ban đi mình men chỉ hết mình men chỉ phải chạy lại và put bỏ ông trong sầm đài hai tha tật tha quất mình ban pol nâu ca ban nâu thô tưởng pram gia nó đòi ca bắn tròn đòi ca buông xuống tê nãy con cha nhận nhau bị cha nam ơi ông đại tham mình cái hạt đấy tật tha quất mình ban pol nè nâu ca ban nâu thô chỉ ti bật na chỉ ti tre oi chỉ ti cọp chết rồi ban đây cũng rồi không lô tưởng pram nữa đòi ca bắn tròn đòi ca buông xuống đòi ca bật na nô tê nè là ngày năng dân trai vô được lại năng nè dân ôi thu bôi chia bệnh rõ tổn nạ trai cái đây có dân mình ai xong mỏng vò rồi có dân mình ai xong ôi bỏ ăn chui ở dân miên là dụ vê nhây tam ca chọn ba nó bỏ dân ấy đang tê nên là năng ấy mình ai xong ôi bỏ ăn chui ở dân ba nó bỏ dụ vê đang tê bỏ ăn mình ai tự chui là nam mà nè ôi miên là dụ vê ban thế luôn bỏ ăn nó có bỏ ăn luôn đâu ăn có bỏ dụ khai phần này con cha nhận nhau bị cha nào mới mà chẳng á dân bị cha nào mới là bị cha nào mới tặng ọt khía này còn oi chưa nhom na còn oi chưa nhom na tham áp hiếp nữa tầm đây bị cha là na tặng ọt khía tới dân bao dân oi thu bôi chia bộ bút bộ thô bộ sang hay dân bộ na dân sâm nè sâm oi bỏ ăn chui oi dân mà miên là dụ ven dân miên là dụ dân du ai chui vậy mấy ôi bia chui vậy mấy sầm bay là phổ phốt khuôn ai nó phổ ăn rồi đâu ăn crop ở dục khai phần ăn trang đang mà nó mới ở dục khai mà rồi chăn em vấn đề phổ ăn miên phải chuyên từ pet sập chăn em từ qua mà pay chăn em tiếp bằng crop ở dục khai bữa sáng chia phổ ăn miên ẩm nai miên ăn hộp hiệp miên rất ấy ai phơi ôi ở dục đang anh cơn to từ một tiết phổ ăn phải chia mình trâu phải để pin phải chuyên pet sập chăn em đang tê đến lấy bỏ ăn ai cuồng nợ ban mà rồi chín năm mà rồi mà pay chín năm mà rồi hai rồi chín năm pi rồi chín năm đầm bay sầm đai mà thua đầm bay sắp sai put sát na nà ban tụ lông tụ lia ấy hay bỏ ăn mình tàu bảy để tiền ấy phải chuôn pet sập chín năm tê năng giờ tàu sạc xa cái này năng à chẳng bán giờ tàu cất ha dương oi thu bôi chia bắp bốt bắp thoa bắp xăng rồi còn dương bôi chia kêu sạc cà rạ miên cà phi kêu gỡ ô kêu liệp ấy xem dương bôi chia quân bỏ ăn đầm bay ban sầm rạch bon nè đầm bay ban sầm rạch bon mình dương xong bỏ ăn ở chui đầm bay ban là dụ về nâng tế nè mình ai tụt bon sơn bỏ put ở chui ở chui dương ở miền là dụ về nó bàn đi nè riêng ở dụ về miền bắc đây bắc tây đến đâu bay ban là dụ về nè dương để xa xe lại ban là o chẳng tử nâng ban là dụ về nhai nè bỏ put mình ai chui dương ở ban dụ về tế lúc tranh thì dân khuôn ai nó dân chui khuôn ai dân thưa là o khuôn ai dân thưa tiền là xa xôi chẳng đơn phiêu nia khuôn ai nó bàn dân ai ban đâu ở dụ về ta mầm non chẳng ấy dân mà ai tập ban này ban này nè đang dân trâu sắc sao vô nó trong chồng này đang tiền nè dân mình ai từ ban sơn một thổ xạ xịt tập buông xuông một thổ xạ xịt na nơi non lộ nè thà ô nè ta na bậc kê đưa cái một thổ na bậc kê nè bộ quần nào bậc kê ấy nè mình ai từ sông oi miền này dụ về ban đi nè dương từ sắc sao ở dưới sầm bay từ dương từ bon bộ put bỏ mình ai từ chui dương ban phong dương từ bon là na tiết à
nè mà nó dương dương chân để cất khâu dương chân để bật na khâu nè đôi nơi bật tay cam phải chia dương dương chân để oi đầm lai từ lơ vật thô khẳng cây oi đầm lai từ lơ mà nó để slap từ hơi oi đầm lai từ lơ rương là bay to to khi ấy chẳng tới đến nè đôi từ khang bài lần nữa cái chưa chấm nưa từ lơ giờ mau chẳng tới từ lơ giờ dạt chẳng tới từ khang ấy cái bong xóm nó cái chưa từ lơ giờ mau từ bệnh nêu nó cho bệnh nêu giờ mau bệnh nêu nâng nãy giờ tàu nè tàu po sát tàu cái chưa từ lơ người ta kẹt mương nó lột ta kẹt mương như từ khang ô sao mạch chẳng tới từ lơ phnom nó nè tàu tàu long về tàu lơ phnom chết long về nó cái chưa tàu lơ tàu mậu chẳng tới cái tham miên ba là mây xạ xét ấy cái oạch thụp cái ban cái xong mọi miên là dụ về như chẳng tới tàu tàu vượt tàu po sát nó cái chưa tàu lơ vượt bà ca nó chẳng tới bè bè mũ tàu lạch chẳng tới cái chưa chẳng tới nâu bà tiên bên chơi cái chưa tàu lơ vượt là lông chơi chẳng tới cái chưa lơ bè là lông chơi thà bậc cai chẳng tới xong mà miên là dụ về ban son mà miên là dụ về như chẳng tới biết mình ai ban này ban tê để nè cả ban son cả buông xuống biết mình men chỉ hết để nó mà miên là dụ về tê và put vào ông trong sầm đai thà thô để chỉ ti bật thay chỉ ti có chết từng nốt mình men ban mô để cả ban son buông xuống nó tê nó giống trâu vô nè giống trâu vô là bạn luôn giờ nè ấy cả ban nó cái đây pua sầm bol là o pua sầm bol sạch ấy ní mình men ban đây cả ban sơn buông xuông vật na vật thọ xạ xịt đâu không lộn đi nam môi ban thế để nè cả ban ở pua sầm bol là o pua sầm bol sờ phô là phăng pua sầm bol chỉ ti pet pet rồi mờ mờ rồi ba mươi hai chân rồi lại nắng cứ ban môi là xạ bon tả để nè ban môi là xạ bon khám một tiết đó lại để nè giờ mình ai tập ban sơn buông xuông vật thọ xạ xịt không lộn na chui dương ban này nè ai thô tì bay nó sẽ cái đây sọc nè sẽ cái đây sọc plau cai sẽ cái đây sọc plau chật sẽ cái đây sọc tàng on nấy giờ mình ai tờ oai thụ bon giờ mình ai tờ oai thụ buông xuống bon sơn tiêu đa mía prom na đấy co oai thụ bon sơn và thọ xạ xịt na oai thụ bon sơn và quất và thọ và sang na đầm bay oai chui dương oai miên sẽ cái đây sọc plau cai sập mai plau chật ấy cứ mình ai chui ban này nè cá bon sơn buông xuống mình miên chỉ hết để nó mẹ ban sẽ cái đây sọc tiền chẳng á bỏ cá bon sơn thì mình chỉ ẩm bơ là oai nè nè cá bon sơn thì mình chỉ bon này nè cá bon sơn buông xuông xong mà vò có với mình chỉ bon tê tiền nè dương phơi bon dương bôi chia prehotana trai đôi kêu gọi ôp kêu liệp cá phi afcmc nhà năng chỉ bon hay tại à riêng cá xong bon sơn buông xuông ấy lợt đai phần năm ấy xong đi xong đâu ấy à năng mình chỉ tua bon này nè à năng với chỉ tua cái lai hết ta với chỉ tua cái lai với tua ác sao lại chật để chọn ban nè chọn ban đi chọn ban đâu hỏi chẳng tử chọn ban thì cái đây sóc chọn miên sập hiện bằng cua non cua xa ở chân đó bòn và thộ xạ xịt bòn pre rót tận đại trai đấy có bòn này đấy tiêu đà rạ na ở chui ở cua xa luôn ban thì cái đây sóc nè ấy ấy sóc mấy ban bòn mấy ban bờ cua ai mình và pre đầm bay ở ban thì cái đây sóc á tao xong vò con này là ban à ọt ban đấy để ọt ban này là dân tàu yul tầng ọt khnề đó dân sắc sao yul tầng ọt khnề đó nè ở yul tầng ọt khnề rồi nè ai tì buồn nó yul sạ nè nè yul sạ nè cái từ yul kê chmu nè là bay đồn tư tư sập tư cái đây yul sạ ban lăng đầm nay ban lăng bon sạ bon ban ấy nên cả đời nè đầm lăng đầm nay phơi ca khlong sa sna rồi có thuê ca tam pleu anh ấy chạy ấy chẳng tới pleu rượt ấy chẳng tới lang đồng nay chia mình trai đi chỉ ca rồi có thuê ca nghe rượt rồi có thuê ca nghe cái chuôn tháp ban na mui tới đầm bay ban lang bon sải tới có tàu tàu bon sơn nè tàu bon sơn tàu buông xuông nè đào vật thọ xạ xét tàu bon sơn tàu buông xuông đào bây giờ tận nã trai đầm bay ở chui tam pet ca ban lang đầm nay lang bon sạ lang ấy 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 nâng men ban mô để ca bon sơn mình men ban mô để ca buông xuông tê ban mô để xa dương miên bon tê đen nè chẳng ban bập bút bỏ ăn thầm đây tham ăn đây cái hạt bạch đấy ta tha quất mình ban pô mình ban thầm đây mình ban để dây tha
ca ban đâu đầm nè ca ban vô sạ tầng on nắng đây ca bon son đây ca buông xuống tệ vấn đề và thôi chuyên dương đây cho đến cứ nị dôm na thì nị dôm mình tên là nị dôm à riêng bon son buông xuống đi như nè ấy đã pe nị dôm tư về tư chưa tụm lọp nom kia bật bật khó chụm nưa chưa to to kia tư thì mơ đôi rương ca tập bon son pria ព្រះពុទ្ធរូបព្រះរតនត្រ័យតំបន់ស្រន់ព្រះពុទ្ធបដិមាអីហ្នឹងនំគ្នាព្រះបដាទៅយកវត្ថុយកគ្រឿងក្រអូបយកមកសៅអីហ្នឹងទៅលាបពេញមុខព្រះហើយទៅដោះទៅអង្អែលពេញតែមុខព្រះយូរយូរទៅនឹងបាត់ភ្នែកព្រះទៀតហ្នឹងណាព្រះធ្វើពីសំងគេថាព្រះបកែឲ្យលេខឆ្នោតអីហ្នឹងអូនំគ្នាយកមកសៅយកអីទៅដោះព្រះ đầm bay xôm lệ cho nó dù tao chẳng bắt nệ bây giờ thì nâng tao chỉ khôi ở chẳng tớ nè ai miên bà bút ở nát tao oi lệ cho nó nè bà áng trương xong đai nè bà thua hàm khót mình oi mình nô mình oi xa bạ xa bị ca lên là bành phân tê bà áng prap ai thà ca lên là bành phân nô nằm oi bị nè nè là bành bay bà ca là bành srei là bành sra là bành phân nô tăng lai nè bà ra phải vẹn to mụ khang nè nè nằm oi bị nè น่ะนําឲ្យវិញ្ញាណហិនហោចត្រូវសម្បត្តិវិញ្ញាណកិត្តិយសគេឈ្មោះវិញ្ញាណសុភមង្គលក្នុងគ្រួសារលេងលបែងច្រើនហ្នឹងគឺទាស់គ្នារាល់ថ្ងៃវាយបែកបាល់រាល់ថ្ងៃហ្នឹងឯងអត់មានសោកទេណាជាពិសេសគឺវិញ្ញាណទ្របតែម្ដងហើយព្រះអង្គហាមឃាត់មិនឲ្យសាវកសាវិការលេងលបែងភ្នាល់ទេប៉ុន្តែនាំគ្នាជឿថាព្រះអង្គឲ្យលេងឆ្នោតឲ្យឯងណាយកមកសាទៅទៅដោះព្រះសឹងថាបាត់ភ្នែកព្រះអស់លេងក៏មានដែរសឹកច្រមុះព្
ọt cứ bạp đấy, ọt cứ bạp đấy, cứ tả riêng xong lệ cho nó tầm đó. Nó chọt ấy chọt, nế cứ tàu mà nó miếng cái lệ nó phơ ấy ọt vô là hết phá lạc chẳng bóng bó. Nên là ọt vô là hết phá lạc. Nà, tư chụp lư thà bệnh vật nà bộ kê tổ xong lệ cho nó đó. Ôi xong mà, ơi tàu bồ sát nâng đó là vật bạc ca nâng thà bệnh vật bạc ca bộ kê nó xong lệ cho nó đó. Tôi xong lên cho nó, nó là xong vô xong côn. Ở đây bọn khá ở miền côn kì xong ở miền côn. Nghĩ khăn xong bao ông ta. Nên khá nâng kì chong ban đầm nên, kì chong lăng xạ tôi kì kiểu kì bon xong kì thao bảo ban lăng đầm nên, ban lăng bon xạ ấy. Ô kì tơ thư kì thiên đạm mà đo ngay chăng tơ. Nên khá tôi kì bon ôi côn ban tàu ảm rách côn ấy chăng tơ. Và ban tàu ta bảo non nó kì thư bon kì thư kì thiên mà đo ngay chăng tơ. Nà, hay bà tao khang vật lòng chơi bên tháo đó là nhận nhau. Vật lòng chơi nơi khẹt bà tiên bên chơi nó sọt thông hòa phụ nè. Cái bà priê nè. Cái bàn sẵn, cái buông xuông, cái xông ôi priê chui xùm bơm. Nà ngài. Ai priê bà tập bạc đầy mà nâng miên bù khám áo. Cái đàm mấy cái lập bầy cửa bị đầy mô. Cái bàn tế. Mình miên miên là vật lòng chơi mà ăn tê. Miên vật xùm áo thì phòl miên vật. Cầm prinh miên vật phân vật là lòng chơi nâng buồn vật nâng bần tè đà bê là bay là lòng chơi mối. Cái thà bê là lòng chơi bà kè. Nhà ngài. Đó là bê mên tên là mà nó dưỡng. Tao chìa cứ thà bê vật ní bà kè, bê vật đô bà kè. Ê bê hải nà khó khăn ní. Bà bút bà đêm ba đầm nàng ngoài bà ăn. Bà bút miên ba đầm mây mần tè lơ khăn ní nà nhận nhôm. Bà bút bà ăn miên ba đầm mây xàm sập. Bà ơn miên Maha Bò Đi Chạ Pram Chạ Đi Dạ Bầy. Bà ơn miên Maha Bò Đi Sa Lê Cả Nã Sam Vào Pi Bà Ca. Miên Ả Nụ Phương Chuyên Chuyên Đẹp Pẹt Sâm Bằng Côi Mà Rồi Bùng Bầy Chạy Đâm. Nè. Ây. Bà Phút Tập Bạc Đi Ma Vật Ná. Có bà ơn miên Bà ơn miên Bà Đồng Mây Sam Sập. Bà Phút Tu. Bà Phút Tập Rụp Tu Tiên Bà Tê Căm Bà Chi. Lâm nàng ôi bà đê xa mẹ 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 bọn bà rìa vật chìa ca khá nôn bàn bàn làm rách thay mình bà kè. Bọn bà rìa vật phân nông chiêng vật phân nông bạc rưỡi cò vật phiệp một cô lấy mình bàn làm rách thay mình bà kè. Đã bê tập bọn nâu kháng rồi lông chơi thay bàn làm rách thay ôi bà rìa lông chơi bà kè nè. Tạm biết bà bút bạc đấy mà tầm nàng ơi bà bút đấy khá nha tở. Bà rà mây xam sắp ấy tở khá nha tở. Ác miên bà rìa vật nà bà rà mây lươi phải xam sắp thế. Bọn tê mông bì mà nô
nàng ấy chẳng tới du du tới cái chụp chưa bia vật đi cái chưa bia vật nó về nè và tôi chỉ chẳng tới nè và tôi chỉ bay cầm đất cơ tha ô bia vật nó mình vào cây thế mình tới thành công mình tới bọt đấy tập bọt bia vật nó vẫn vào cây ô bọt tha khe bọt lon vậy nè dừng dây đừng khuyên khuyên ô à bê kia riêng kia sốt ấy mà chân năm đọc bì khe ná kia mà sao khom đây à bà lòng bạc đột nế à bạch bật trong chân năm bì quân đọc thả tì đọc bì nế kia á sơ riêng thế đó là bê đó chết đó ngay bà lòng ấy khoa mà khe khoa cả lắc khe ấy ôi làm phong một tô phong chừng ít phong nế kia tục bọn bê vật ở lòng chơi ở chui kia bà lòng ở chốp cái đây tập ban tập đại ấy nhận nhom ấy là kha cái tháp bảo bia chui kia ở bờ lòng chụp nó kì vô xây xây một bộ chia một ấy ấy chẳng đâu còn tới khâm yên tê nè tàu mà rồi sừng thẹt tàu mà rồi nâng ban là nè để bờ kè kì chlạt kì ấy chẳng tới kì bờ lòng chụp tới mấy đại sa bia chui tê cứ đại sa kì che kì chăm đại sa đại kì ai miên chấm này kì bờ lòng chụp nó mấy bia chui nè mà rưng rưng chỗ này bọc kia ta ai anh để ắt che nó bòn pre mà rồi đong mà bòn đong mà liền đong có nó tập lòng mình chụp ở đây đó miền pre na tự chui ở lòng chụp nè ngay kì lòng chụp tôi kiểu kì tinh dơ dơ nơi ca phi ấy dơ nơi phi thì chia dơ chẳng han ấy từ bôi chia pre và kia và sang tới nè để tập lòng mình chụp tôi còn lên tôi có bè pre tiệt tử nè ngay anh đang phát tờ riêng để dân chưa khó dân cất khó tiền thế nè chẳng riêng nó về chăng anh tịch nè riêng về chăng anh tịch tại chẳng oai quân cha nhận nhom vua thà riêng ca ban ở dụ về riêng ca ban ở po sầm bò lò riêng ca ban ở sài gòn sọc cai sờ bay chết riêng ca ban ở vô sạ lăng đồng nai lăng ấy ban kia từ vô kia cho mọi ấy sắp sai là bay đến tư ấy sắp tư ti ấy đi ấy nâng riêng ban được ca than su ấy nâng na và ông thằng đại hai tham mình men ban mua được ca ban san mình men ban mua được ca buông xuống một thân na ấy rước cột thà ông vò co và thọ xạ xịt na nó không lộ đi ban thầm rai cứ ọt tê ọt ban đi nè và ông tra hai tha miên tới đây bật tia để nó mới ban thầm rai tiền nè đang để chôn một đôi tầm po cao của mui cao của pel cao của bảy đấy để ông đang tha ở đây giờ sao vậy nắng trong ban ở dụ quen trong ban po sầm bon là o trong ban thì đây sóc trong ban nơi vô xạ cái tự do kê cho mọi cái đây cho ban đầu mụ bắt thông đông cái đấy cho ban đầu cả tham xua cái đấy mình cặp bay bàn sàn mình cặp bay bật na rưỡi cổ tre o đòi mình thuê bon đăng tê bon tra tháp bật đấy bật tê predator đầm bay ban đầu ở dụ về bật đấy bật tê predator đầm bay ban đầu po sầm bon là o bật đấy bật tê predator đầm bay ban đầu sẽ cái đây sóc cai sập bay chết bật đấy bật tê predator đầm bay ban đầu đồng nai thom vô thom đồng nai thom ẩm nai cái từ vô kia chúng bay sắp sai tàu cướp tới đây bật tiêu bật tàu đồng bay ban đầu sát than số cứ miên miên ở đây giờ sao vậy rứa có bộ quần nè đây chỉ nè bật na trong ban đầu thua tầng ẩn nốt gặp bay bật tàu tam đây bật tía để nó mày ban đầu ở dụ với po sầm bò lỏ thì cái đây sóc chia được bao một nốt đây chia được bao tiêu đa cái đấy vô chia được bao một nốt đây chia bao tiêu đa cái đấy ai nâng ban tàu cướp than số cứ thả trời bỏ thì bắt tự tâm bà đê bà tiên nó anh nè ấy bà đê bà tiên nó anh bà đê bà tiên ấy bọn trông xâm đánh thá cứ tiên xe l phiêu nê chìa đàm nè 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 à thả cả thả lô bình dùl vì thả bà đê bà tiên để nó mẹ ban xâm rạch nó cứ miền tiên cứ ca thua tiên ca để xa xe l ca chùm ran phiêu nê miền ca ọ rôm chật miền ca chùm ran bánh nhà chăng tử nè bà đê bà tiên nê anh hay để nó mẹ ban xâm rạch con cha nhận nhom bật na trong ban ở dụ chỉ ti cọp chết rồi ban yun yu mà bật na tàu ca trong ban nó po sầm bò chỉ ti cọp chết chỉ ti bật na rồi nó ban yun yu miền po sầm bò là o nè miền po sầm bò là o đại dương bật na trong ban nó ti pít tơ rồi bơm mơ rồi ba mà hai chân tầng lai nói dương bật na trong ban nó sẽ đây sóc chia ra bao mà nó đây bao tiêu đa cái đây po sầm bò bao mà nó đây bao tiêu đa cái đây cứ dương tàu tè chia diêm phơi nấu sạch đây là o, chia diêm phơi tiền ở bàn tràn, chia diêm để xa xe lại bàn là o, chia diêm sẽ đáp thôi ở bàn tràn, chia diêm chìm ran phi ở nơi ấp rong chết ở bàn sông, chia diêm chìm ran bánh nhai bàn tràn, nè, bữa đây bữa tiệc từng ở nơi anh hái để nôm ở bàn sầm rách nấu ở dụ vần nã sọc hạ vô xã hay nâng tục cơ than số tam bẩm non phong bờ thanh là bò dường, cái đấy mình men bán để cả bọn tràn buồn xuống tỷ, nè, đã phải toàn lấy năng tiền. Ấy bán bỏ ông trông xong đây nó khẳng trông nè nhóm nát mà sẵn khép sẽ cái đây máu đâm bay bình chọp rồi ấy mong chờ này
khăng chong bài đó lấy xe sập buôn tập bua cao sập bẩm bầy nữa nè ông tập đây khăng chong nè ông tra thả nẹp prai chẳng lái tên sờ sờ nó sẽ cái đây mình bẩm mát non quá nhà kia để giao vật thổ chẳng lái cái đấy nè miền tây thả nẹp prai chẳng lái tên sờ sờ nó sẽ cái đây bẩm mát non quá nhà kia để giao vật thổ cứ chuyện nẹp mình bẩm mát non ca bẩm bầy nó quá nhà kia để giao vật thổ chẳng lái phơi tiền đây sẽ đây mình bảo mát phía dân phô tiên mình rong chăm bê nê bê nô chân nam nê chân nam nô tê đăng thay chỉ viết đây mình tiên tê sẽ đây sạp cử tiên chẳng phía dân phô bốn phía dân oi tiên tam trập thôn tiên để khuôn biển đến phía dân được xa xe lời ban lõ mình rong chăm thả ô chăm mà dụ chăm chăm vây chăm chăm được xa xe cứ ô tê vô sẽ đây sạp cứ mẹn tôi là chăm mà sạp ở nà chá chá chun tùm nơi khmên chăm chăm khmên chun tùm nơi chá đến chẳng nè prái cứ mình bảo mát không có nhiều kia là giao vật thổ tê cứ phía dân bảo bánh bánh rươi rươi phía dân bẩm bánh bọn xê xê nó không quanh ở kia là giao vật thổ năng thế này hay phía dân mà dễ năng cứ thả phía dân chẩm ran phía dân này thế này ọp rộm chật năng mình to là chạy ná khmên của phía dân ọp rộm này ọp rộm chật năng nà vay dân bởi chạy chân tơ khả năng này nóng ca phơ bọn chui phơ bọn nè là tây chui kê ca nghe bọn nè là tây mình chưa trở ô mình bỏ ma tê thế này nè chui cái ca nghe qua đà ram bo sầm a ti liên bạch chết đây đây mà ha po con sờ la bị hi ai chẳng tới nè ai áp bạch cha nhận có rob bạch sang có rob miết đa bạch đa có rob niệm miên cell có rob cha bạch thi cha ai chẳng tới nè ngài ai miên nơi ca treo chỉ môi nâng tiền để kê che miên phượng bon hơi che đo niệm đặt tây nè ai kê che bon treo ăn một tuần đi hay phía diêm bẩn vô thô ra niệm đặt tây phía dân sẽ đạp thô sốt tại chìa quân nhà kia là giao vật thổ nè ai chọn cái cứ phía dân thua tuyệt thệ đó luôn ai là tên trao lọ nâng cứ quân nhà kia là giao vật thổ đọc dạng nâng mà dân rập tăng lòng đáp tìm mỗi cứ tiền á tìm mỗi ca thua tiền nhằm nạt phá rịa rộp phần khép mà tìm mỗi ca thua tiền tìm bí ca là xa xe tìm bấy ca chùm răn phía ní tìm bốn ca cổ rộp ca cổ rộp bà sang cổ rộp chạp bà thịa cha cổ rộp nè mẹn xe tìm bốn tìm prăm cứ ca bẩm ra ca chui khoai khoai ca nghe bon xem xem nè rứ có chui bẩm ra phật sang nó không vượt ấy chui chặt chay ca nghe nó vượt à ram ấy nè cứ cho nó không bây giờ bị chạm bây giờ bon nè ti bẩm pel sầm đanh thô ti bẩm pel ti bẩm muôi thằng ti bẩm muôi sầm đanh thô rứ có bẩn vô thô đã đặt tay hay ti bẩm pel sáp thô ti bẩm bay chạy bon nè đặt tay ti bẩm buôn trey on bon nè đặt tay để kì chạy dường vinh mau ti đáp cứ phơ tuyệt thệ bạc luôn ai nhỏ vô trầm trào lọ nâng cứ quan nhà kia để giao thọ đập giang nặng chẳng để prai cứ men bỏ ma tệ phía yếm phơ phía yếm bỏ bớt phía yếm sẩn xăm nơi khăn ông quan nhà kia để giao thọ tặng đập giang nặng thô tặng ono ai nhảy để hao tháp đây bật tía bỏ bớt tao đầm bay ban nơi ayu chỉ ti có chết chỉ ti bật thanh chỉ ti tới đây cái đấy là ban nơi pua sầm bol ban nơi sịch đầy sóc ban nơi vô sạ ban nơi kia tự vô kia mua ban tự cô phong pua ban tự cơ than xúa nè đây chỉ ti bật thanh chỉ ti tới đây chỉ ti có chết cứ ban tam bẩm nong phong bật thanh cứ thua tặng ono ai tiền ban phong tra thanh này prai tặng lái đây chỉ niệm mình bẩm mát rồi mấy ban nó phải dõi từng pi cứ ban phải dõi khôn bài chập bon sẽ đây sau khôn bài chập bon ban phải dõi tới khôn bà đà lộ sẽ đây sau tới khôn bà đà lộ rồi hốt đã ban sầm rạch nơi bà đà mặt thật phải dõi cứ bên này pin ông tam thanh này prai đây chỉ niệm biến prai nhá để hạ thấp bẩn đất pro ban nó phải dõi đâu ai cứ phải dõi từng bài chập bon phải dõi từng tới khôn bà đà lộ nè nên cứ khôn sẽ đây này bật hố nó khôn ết thả sâu năng để nhóm nào tham gia sầm đây một phần năng cũng chả nhận nhiều miền thì cái đây chỉ là thay ấy cứ tha sắp đặt đo hay đo tiệm đo đo tiệm đó ai cọt vô bàn ấy bởi miền bảy đội ấy ai bờ mở bàn á bảy đội lấy xe sập buồn á ăn cột trạng này cái pan chả cả này bà tiền phía xe sập buồn tầm pua cài sập pram đo tầm pua cài sập bẩm bảy bề sốt miền trung hoa tha ít hạ sốt y bình tua tóc đo trường thọ ít hạ sốt chỉ bởi sốt tì bảy đầu con ông môn đề để chịu viện nè chân phần năng ban sầm rạch bon thọ mật tiến sầm bậc kiến đạo bậc thề ra nội thề ra cấp bậc hay đằng chút nhận nhóm phật bà sắc cấp khnề ai sẽ đáp bậc thọ hay có sầm ở miền sầm mật thế vô trầm trứ tam phật bậc thọ bậc bậc na trai ca chọn ban thọ tầng pram giang cứ tìm mùi ở yu tìm pi vạn nạp vừa sầm bồ tìm bay sầu khát cái đấy sầu tìm buôn vô sạ miền đầu vô thầm rồi có miền đầu cái tự vô kia chúng ta chỉ đam tìm pram tất cả than xúa đây chỉ ti bật na chỉ ti tri oai chỉ ti cọp chết trời bổng bình bón trời co sang sẩn sắm
nơi không có nhà kia để giao vật thô tiền lai miền tiền xe phiêu này chỉ đàm mình trai tập bàn sơn buông xuống bật nà nó tê nâng cư chàng tiền nâng xong mọi bàn dù bàn chế điệp cọp của ông cọp cọp khả nè xong ạ nó mô tiền đi